Nagbabalik ang tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon, makakaibahan taan winner kang tablet partner. Ali siya sa barangay Imalnod. Ang ulok mo partner, iba. Ipabuilo tayo na rin. Tabaka maatraso pa. Okay, may bisita kita. Gusto mo sabihin, ini ang panduwang winner takang tablet. Yes, maswerteng winner ka Pailing sa daw, tuyang tablet. Miss Beautiful kang palad mo. Maswerte yun ang Letter guhit. M. Ang guhit ng iyong Parehas palad. ang guhit may partner. Napakaswerte ng guhit ng Correct, palad mo. oo. So siya siyang estudyante, nagikan pa sa Imalnod. Anong grade na? Grade 12. Grade 12. Saan ka nag-i-eskwela? Sa Bangkarwa National High School. Bunker 1 National High School. Paano nakaanto sa kaaraman mo na igo kita din ng tablet? Nag-comment ka, di ba? Apo. Okay. So, meaning to say, naghihiling ka Maliban sa muyang nag-comment episode. siya, may mga tinag ka pa Apo. na mga kaklase mo siguro. O mga Pirang taong ka na, Tabi? 17 po, 17. mag-18 po. May boyfriend ka na sa edad na 17? Wala po. May nag-relasyon naman sa imo? Ano ang namatean mo kang naaraman mong gana ka? Siyempre po, maog mata. Since po nahabasan po kami kang kasarong bangge po, dakula pong tabang ini para Nahabasan? Apo. Anong hinabasa arong nindo? Nakuha po sa tulong cellphone mi po sa arang po. Nadakop so maabas dahi. Day pa po. Itong cellphone ito, tigagamit din kang sa pag-online class mo. Apo. So, kung nawara itong cellphone, Gumuho ang iyong mundo. nagparibi ka? Po ta. Sa cellphone ko po kaya, tigipunan ko po kay itong sarong taon po. Tapos, dinagdagan ko na lang po kang sa scholarship po kang sa CABI. Tapos sinabas pa. Sa Imalnod. Opo. Grabe man na. Arang ang una ko partner, nangyayari lang yan mga pag-aabas ki cellphone, digdi sa urban area. Oo. Pero igo ka mo ning pinaghihinalaan kung si Saya nagkuha. Ora po. Ano nangyari to Banggi? Siguro po, banggita, tururog na po kaya kami kang matanga na po. Tapos, dahil man po na malaya na ito nga po, nilaog na po kami. So, talagang ang mahal na Diyos partner, minagibunin paagi, Paagi. tanganing So, magianan ang mga nagsasapar, nin kagamatan, kamunduan. Medyo sa maraot na side may naghabas. Pero pagkatapos nabasan, bigla kang nakareceive ni notisya na ikapalan ang winner Yan. ang tablet. Basahon ko partner, Ana, sa iyang mensahe duman sa satuyang episode. Sige, partner, basa. Sabi niya digdi, ako po si Charis de los Santos, grade 12, Accountancy, Business and Management or ABM sa Bunker 1 National High School. Kami po so nahabasan kitulong cellphone sa Barangay Imalnod ngunya na aldaw. Kasabay po sa tulong cellphone na nakuha sa cellphone ko. Hapon po duman yaon po duman gabos na importanteng file sa eskwelahan buda gamit ko man po ito sa pag-online class. Ngunya na nabas ito, wala na akong magagamit para sa online class me. Masisigurado kong magagamit ko sa maray na paagi kung ako man matauan ki tablet. Ako po ay saro sa mga honor student kan sa muyang eskwelahan kaya dakulaon pong tabang sako kung matauan man po akong tablet lalo na po ngunya na graduating students po ako. Salamat po sa konsiderasyon. God bless. Uy, ako yan pala din honor student. Ayan, determinado, desidido. Oo, habang pigbabasa ko partner sa mensahe niya duman, nagigirabo ako talagang yaon partner sa determinasyon. Determinasyon niya na makapagtapos. Kaya nga ni, maski na nga ni magayon-gayon sa day pa siyang boyfriend ko niyan. Dahil mo na partner. Gusto niya makatapos. Yes. Pero may mga crush ka naman. Igwa man. Smile niya partner sa yes. Pero igwa. Ano, artista niya, artista. Sa artista Opo. niya, sisay ngayon. Kuwan mo. Si Daniel. Daniel. Artista talaga ba? Daniel na Padilla. Bartulo, Daniel Bartulo. ng Sapang Bato. Padilla po. Daniel Padilla. May mga kapandok yan. Ikaw May din mga kapandok Nailin kaming mo yan na Daniel. cameraman, me. Bako yan kapandok ni Daniel. Kapandok yan ni Kapandok yan ni Alda Kwan. and Richard. So, lolo ni Daniel, si Dinsyo. Padilla. Okay. So, ang karahayan digdi, garo baga, pagkatapos na mapagnakawan or mahabasan ka mo, Tagalog ka partner. biglang nag-abot ang swerte dara sa karayang buot ni Congressman Saldico and dara sa karayang buot siyempre kan mahal na kagurang na ika ng gana kita. Nanggana ka. Kang naaraman mo, nagabot sa kaaraman mo na ako nanggana ng tablet. Sa isa'y tulos ang narumduman mo. So, mga nagtabang po sa kuya. Okay, siyempre. Tapos, ano ang nagbalik na pag-asa sa mo? Makakapag-klase na po, giraray po ako ta.
syempre po may magagamit na po ako sa pag-online class. Ayan. So Yan. ito partner, ang Tama. pinaka-importante. Dahil gusto talaga niyang makapagtapos. Dahil na partner ni Paloy. Dahil mo na pagparahalo yun. Tara mo man may programa pa ako. Mga ka-action, uni po ang tablet. Ayan. Hali kay Congressman Saldico asin sa ako Bicol Party List. Ikaw partner, tamaluyaw na ako magbukas. Yun na yun ang problema. Basta pag abot sa pagbuka, medyo kulang ka sa practice. Ikaw matibay ka dyan. O, yan, ayan. 2 taong ka nang dahil nagbubuka. Ano ni partner? Pero personalan kita. Bako, ini, mga Ayan. ini. Ayan. Ini ang cellphone. Brand new, bagong tablet. bago. Bakit cellphone ang sinasabi ko? Ayan. Ibalik mo girara yan, partner. Congratulations! You won. Brand new tablet. Thank you po. Ayan. Wala bang palakpakan dyan? Wala bang palakpakan. Congratulations kay Charis Kan. Anong eskwelahan nga ni? Bangkiruhan. Bangkiruhan National High School. Ayan. Kung ba kung may libreng tubig duman sa Yan, Cubicon? grabe ang pagpadaba ni Congressman. Dahil Glenn mo sa so ibang barangay. libreng tubig na duman, ay, maswerte talaga Kumusta? kamo. Maki-update daw kami. Nagagamit na Dati yun. walang Nagagamit tubig. na po siya. Oo. Dati po, wala po naman na tubig. Dipisilan po ang pag-araw. Naga-bomba lang po naman sa may gilid po kang CR. Saro lang po siyang bomba. Tapos, dakulong pong CR ang Ika mismo makapagpatunay na so project ka na Cubicol Party List na patubig, water system level to, Inumo nito. nagagamit mo na. Oo, diba? So, Oo. nagian-gianan ka mo. Opo. Okay. Uyug-uyugod mo yan, partner. Patunay talaga yan na talagang ang pagtabang ni Congressman Saldi Oo. Bulados. So tubig mo niya naman, tablet naman para sa iya. So, ngunyan, ano ang mensahe mo tabi, masasabi mo kay Congressman Saldico and sa Cubicol Party List? Gusto ko pong magpasalamat po kay Congressman Saldico tapos po sa Cubicol ta. Dakulang po ining tabang para sa kuya ta. Siyempre po bilang grade 12 student po, muya ko po makagraduate and siyempre pag nag-college muya ko man giraray po makagraduate. Kaya dakulang po ining tabang sa kuya sa pag-eskwela. Balikan ko lang madali, partner. Subago, so cellphone niya kaya da, sarong taon niyang pigipunipunan. Anong trabaho ni papa mo sa kanima mama? Kung construction worker po, si mama po, day ko man po aram ta. Bulag po kay Asinda. So, day kang ngunyan nasa pagrugaring ni Mama. Wala po. Pero ang taon na kamo day nagibahan ni Mama. Since grade 1 po, day ko naman po Di siya mo na nailing si mama mo. Naiiling ko po siya, pero bako naman po kami, So, meaning So, na kapag- naiiling mo. Aram mo kay kung naiapot, partner, gustong sabihin, araw ka ang kadipisil magtipon para makabakal ka ng gadget. Naiiling mo si Mama mo, pero day na nindo kaibahan. Day naman. So, day ko na partner, katon ang buhay pa basta. So, sana tabi, magamit mo ini, makapagtapos ka ng pag-eskwela. Para, may mga tugang ka? May tugang po ako, pero kaiba po ni mama. So, ikaw niya kay Papa mo. Apo. So, ingatan mo yan. Apo. Baku ulang ang kapagtiusan sa pagpapadagos kan sa imong pangarap sa buhay. Yeah? Okay. So, good luck sa imo. As in, And ano ang pangapudan mo sa mga kapwa mo estudyante na ika bilang sarong patunay na nanggana ka, panduwa ka sa mga nanggana king tablet? Anong pangapudan mo sa mga estudyante? Saro na po ako sa, nanggana po. Kaya sa muyaman po manggana, mag-comment lang po kamo, like and share. So, Facebook page po ninda and sa YouTube. Kaya, para baka po kamo na po ang sunod na manggana po sa Kitablet po. okay. So, okay. So yan, congratulations! Congratulations sa And iwa. sana makapagtapos ka kan pag-eskwela. Mabuhay ka. Mabuhay ka. Sa kanang kabe. pag-boyfriend. ha? Shariza de Los Santos. Ayan, congratulations. Mga ka-action sa mga maut man tabi, manggana araw kay Shariza nin tablet. Kinakaipuhan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page an Action Cost Center. Kinakaipuhan man nindong mag-comment sa samuyang episode gunyan kung taano ta kinakaipuhan nindong manggana. Araw ni Charis, nag-comment siya, sinagtag siya ning tulong kapwa niya estudyante. Kinakaipuhan man nindong mag-subscribe sa samuyang official YouTube channel an Action Cost Center. Yan ang mga binanggit ni partner an sa indong pinakatiket or pinakapaagi para manggana ning tablet. Kaya ano pa mga ka-action sa indong ginigibo, mag-comment na. Saro na naman na makabuluhan and maugma na programang digli sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List and Action Cost Center ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin an sa tuya po tabing pag-iribanan ngunya na pagkahapon dahil ngani igwa kitang nalinawan na mga isyu, may natabangan, may napaugma. Correct.
Asin dyan na mga ka-aksyon, nagtatapusan sa muyang programa. Magribahan kita giliwat sa masunod na simana, Lunes. Ligdi sa parehas na programa, asin parehas na oras, ang tabang ora mismo. Kami ang sa indong nakairiba daing iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador can Bicolandia. Siyempre, ang nag-iisang Mr. Siram ng Bicol, Joshua Martinez Jr. Salamat po, tabi. Siyempre, de paglingawan tabi, madadamugban kami sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Biracatanduanes. God bless Bicolandia and mabuhay ang mga Bicolano. Maraming salamat as in maray na pagkahapon.